Con cari gigno Grazie a tutti, a tutti i ragazzi Arrella teso, partite, tanto gioco A me a cuore giuderemo E noi Siete rubio, rubio, vabbè E io la storia con carne Io non ti ho portato, io stavo in sorella A me a cuore dei mesi E io che caio in on native Ecris e ponte male Che ne le beke E io le bella Grazie a tutti A me a cuore giuderemo Inizia da ragazzi E una cuore giuderemo Siamo ancora Grazie per la visione!